Nagaland te 2023 election khotom hua tu 4 mohina nishina hoi ase, aru etia Phek Town Rice Hotel vendors aru permit holders of 14th Nagaland Legislative Assembly, NLA election 2023 khan bishi iman mohina rukhi kena bi tai khan drivers aru election duty te personals khan thakia ke catering service kuria laga poisa etia tak di kena nai kuishe. Caterers khan kuishe ki tai khan Phek DC ke complaint letter May 26 te submit kurishe aru next din te DC ke bi log paishe, hoile bi DC pra tai khan laga bill nimite poisa toh sanction hua nai koi kena koishe. Etu vendors khan bishi bhag self help groups khan laga ase, tai khan etu service dibole loan lua aru interest tira bole laga dukh hoi ase koishe. Welcome to Hornbill TV. Moi aji yate Phek te ahina ase. Yate election, moi khan 2023 election time te stall khulia khan kunba, stall khulia khan ke etu poisa nadie koine tai khan complain ahi ja ase. Etu karne moi yate tai khan logote kinika pra government pra tai khan ke poisa nadi ne tai khan ke sanction na kuri ne thaki ase, huti bole ahise. Election tu February te hoi jaise, iman deri hoise, etia tu already July te ahi ase, hoile bi etia tak bi tai khan ke poisa khan sanction kura nai koine tai khan complain khan DC logote bi ponchai ne thakise koine, aro hoile bi feedback ahe nai koine, feedback kunba ahile bi negative feedback ahise koine moi khan ke complain, Hornbill TV khan ke complain ahi jaise. Etu karne moi khan aji yate ahi ne ase, tai khan ke olop, tai khan kinia process, complain process khan jaise, aro tai khan feedback khan kinia paise, aro tai khan la grievances khan ki ki kobole mon ase moi khan huti sabo. Acha, to apni khan this time ite Phek Town local ground te 14 Nagaland Legislative Assembly 2023 te hotel kurile to apni khan group kiman thakise? Acha, first of all, the Hornbill ke bishi thanks ko ase, moikhan tu group tu panchta thakise. Acha, to yate apni khan la group te kunba individual na hoile bi SHG kinika, etu group kinika thakise? Acha, etu moikhan tate kura toh SHG aro women department ena thakise, group toh panchta group thakise etu na. Acha. SHG aro women department ena thakise. Acha, to apni khan etu bishi deri hoise, apni khan election toh moi khan already February te conclude kuri dise, hoile bi etia apni khan koa hisab te toh etu apni khan la increments khan apni khan explain kuri dia la, tate bhat sat tai khan para kha la, etu payment khan apni khan ke kure nai koise. To apni khan ekbar bi apni khan tu administration khan ke complaint file kurise nai? Kurise, moikhan 26 May te ekbar complaint letter dise, aru this month July 4 te moikhan aru jaise, hoile bi moikhan jai ne DC ke bi log kurise, kotha bi kurise, ena kuri kene huda hudi bi kurise. To DC para koa toh sanction hi kuri dia nai koa ase opor para. Etu karne moikhan toh apni option ekta hoile bi bisari dibi koine ena bi mangise, hoile bi tai bi upai nai, eku nai dibole, yate toh eku nai, opor para ahi nai ena koise. Acha, to apni khan age te koi nishina etu apni khan DC logote bi jaine complaint bi file kurise, hoile moina bi hoise, apni khan aro kinika hoise koine huti ja time te bi tai khan la response tu negative hi thakise. To DC bi apni khan koa la hisab te tu tai poisa nahe karne tai eku kuribo napare koine apni khan ke bi koise koise. To apni khan etia apni khan la grievances ki loine etu government ke approach kuribole mon ase? Acha, moikhan thaki kena kura nahoi. Sob bi loan loine, interest para loine kura ase. Moikhan group five mili tu 15, 16 lakhs nishina philai ne invest kuri ne kura ase. To etu interest tu 5% para lua ase. To etu 5 months hua ase. Aru moikhan kote pai ne loan aru interest khan tirai dibo. Moikhan bishi mon dukh hua ase. Etu opor moikhan dusra nimite kura nahoi. Moikhan women department in aid of women convention nimite kura ase. To etu khan napai hoise koile moikhan kote loine etu convention program thakibo, etu bishi mon dukh hua ase. Etu para government bi morom para kote para moikhan la rasta etu bon kuri na ase, morom para kuri dibi. Acha, to moi khan etia tai khan la grievances khan bi aro tai khan la mon dukh khan bi, tai khan kinia dukh pa ase, etu khan bi tai khan moi khan ke koi di ase. Aro etu tai khan bi loan khan loine interest khan bi bishi uthi ase koine tai khan aro manu ke loan lua tu government pra nadile kote pra ani etu tai khan loan khan terabo koine tai khan bishi mon dukh ase koine etu khan bi moi khan ke koi dise. To moi khan la bi moi khan parts pra to moi khan government ke appeal kuri mon tu apni khan etu election tu February te hoise, hoile bi iman deri hoine moina moina ahi ja ase, hoile bi ite bi etu alak khan car khan la hire khan la tu church khan tu sob terai dise, hoile bi ite yate Phek town local ground te yate under Phek constituency te etu hotel kuria khan la bill khan kile ite bi iman deri na terai ne rakhi ne manu ke iman dukh, mon dukh kuri ne kuri bole di ase. Moi khan bi etu ekta sawal bi huti bole mon, etu opor moi khan bi appeal kuri bole mon tu etu khan thik pra joldi sapha kuri di ne tai khan ke bi mon aram kuri bole dibi koine janai di ase. Kile mane tai khan bi etu profit karne ekla nahoi ne jai ne tate election time te kiman manu tate duty kuri ase, tai khan ke bhat sat khilai ne, bhut nalagi ne kam kuri bole dibole karne tai khan bi mon di ne jai ne tate kam kurise. Etu karne government bi morom para etu joldi joldi etu khan rasta khan kote para block kuri ne ase, tai khan kile tai khan la poisa khan nahi ne tai khan ke naponchi ne thaki ase. Etu khan sai ne bhal, joldi para etu khan clear kuri di ne tai khan ke bi mon aram kuri bole dibi koine, moi bi government khan ke appeal kuri ase. Moi aji report yate ho jabo. Moi reporter Suyevezo for Hornbill TV from Phek.